Lëtzebuerg, dës Stad, déi mir esou gär hunn, gouf net an engem Dag gebaut. All Dag si mir zu méi wéi 4.000 Mataarbechterinnen a Mataarbechter, duerch déi d'Stad ëmmer weider wiisst, am Déngscht vu bal 130.000 Awunner. A wann s du un der Gestaltung vun der Stad géings matwierken? Mäin Numm ass Elvire, ech si Buschauffer bei der Stad Lëtzebuerg. D'Stad Lëtzebuerg bitt mir optimal Aarbechtskonditiounen. Meng flexibel Aarbechtszäiten erlaben et mir, mäi Plang oft selwer ze gestalten. Doduerch hunn ech vill Fräizäit fir Famill a Frënn. Et ass ee ganz ofwiesslungsräiche Beruff. De Buschauffer ass ee wichtege Bestanddeel vun der Gesellschaft a kritt all optesch Verännerung vun der Stad mat. Aktiv um Liewe vun enger dynamescher Stad deelhuelen, gefält mir besonnesch gutt. Ech sinn oft mat onerwaarte Situatioune konfrontéiert, wou ech séier Decisiounen treffe muss. Och meng Pënktlechkeet an Präzisioun ginn ënner Beweis gestallt. Wann een de Beruff méi genau kuckt, stellt ee fest, datt een e Liewe laang vum Buschauffer begleet gëtt, ugefaangen an der Schoul, duerch d'Aarbechtswelt an och spéider an der Pensioun. De Mënsch hëlt e Liewe laang de Bus. An et ass genee dat, wat de Beruff besonnesch an eenzegaarteg mécht. An anere Wierder, et ass e Beruff fir d'Liewen. Also komm och du bei ons, d'Stad brauch dech! Redakteren, Handwierker, Ingenieuren, Educateuren, Juristen, Buschaufferen, soziopedagogesch Beroder, vill Karriäre waarden op dech! Fann all ons Jobofferen op jobs.wdl.lu.